Učimo nizozemski. Tema lekcije: kuhinjske radnje. Voorbereiden. Pripremiti. Koken. Kuhati. Snijden. Rezati. Hakken. Sjeckati. In plakjes snijden. Narezati. Schillen. Oguliti. Wassen. Oprati. Afspoelen. Isprati. Drogen. Osušiti. Koken. Prokuhati. Bakken. Pijaržiti. Bakken in de oven. Peći. Grillen. Peći na roštilju. Stomen. Kuhati na peri. Roeren. Miješati. Mengen. Pomiješati. Gieten. Uliti. Toevoegen. Dodati. Verwarmen. Zagrijati. Afkoelen. Ohladiti. Serveren. Poslužiti. Proeven. Kušati. Kruiden. Začiniti. Afgieten. Ocijediti. Afdekken. Pokriti. Voorbereiden. Koken. Hakken. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, kam i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.